يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам яшавундан 148-нчи дарсгъа гелдик. Вуфуд Бани Мугьариб, бек яман адамлар, гьали оьзлер бусурман болуп гелмеклик хабары. Мугьарибни яшлары. Жамаат. وكان من الذين, булар ردوا الرد القبيح. Булар алай адамлар эди. Пайхаммар оьзлени алдын динге чакъыргъан заманда бек эрши кюйде, яман кюйде пайхаммарны къайтаргъан эди булар дей. Укказ деген ерде буланы динге чакъыргъан заманда шолай яман жавап берген адамлар эди. فما أعظم منة الله الذي أتى بهؤلاء. Шонча яман адамланы Аллагьу Тааланы ниъматы булан гелтирди деп айта. وكانوا ألد الأعداء, лап да душманланы лап гючлюсю, яманы эди. Бек эришегени. Гьали булар оьз башына бусурман болуп, бойнун бере туруп гелди деп айта. Булар не тухумдур? Бани Мугьариб деген тухум болгъан шулай. Алда хабарлар эсгерилген эди Укказ деп, иншааллагь. Сонг бирдагъы Гъамид деп бирдагъы тайпа гелди бусурман болма сююп. Оланы санаву бар 10 адам. Бакъиъил Гъаркъадда токътады булар. وانطلقوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Баягъы булар шонда ерлешип, Бакъиъил Гъаркъад деген ерде, онда وخلفوا عند رحلهم, баягъы тюелени, мал-матагьны янында къойду. أحدثهم سنا, лап жагьил яшны къойду. Гьар заман къарасанг, жагьил адамны къоя къуллукъгъа къарамагъа. فنام عنه, баягъы бу жагьил яш юхлап къалды, жагьиллигин этип. وأتى سارق, баягъы уручу гелип, فسرق حقيبة, бирисини чумаданын урлады. فيها أثواب له, онда опуракълары бар. ففزع الغلام من نومه. Юхудан айып, резко аякъ къараса бу яш, ففقد الحقيبة, чумадан ёкъ. فقام في طلبها, о чумаданны излей туруп тербенди. فإذا رجل, къараса бир гиши, يغيبها في التراب, топуракъгъа бастыра тура, къазып-къазып, артда гелип алмагъа. فلما رأى الغلام, бу яшны гёрюп алгъанда, ولى هاربا, къоюп къача. فأخذها الغلام, баягъы о чумаданны о яш ала. ولما انتهى القوم إلى رسول الله, баягъы о адамлар Аллагьны элчисини янына баргъан заманда, أخبرهم بما جرى, болгъан затны хабарлады. Ай, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, о гелген эди чи, о яшны къоюп олар. Олагъа хабарлай: «Шо сизин бир ёлдашыгъыз онда къойгъан, англаймысан? Юхлагъан эди, бир арап гелип, чумаданны урлагъан эди, бастыра турагъан ерде тапгъан эди», — деп олагъа. Мундан туруп, Пайхаммар алейгьиссалам, ай, гёрюп хабарлагъанын хабарлагъан. Аламат гёрсетген олагъа. Англашылдымы? وجاء الغلام, сонг геле бу яш Пайхаммарны янына, бу да бусурман бола. Буланы уьстюне биревюнде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Убайя бин Каъб деген асгьабаны булагъа старший этип, башчы этип, булагъа да савгъатлар да берип йибере. Гьали мундан не англашылды? Бизге англашылды, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала шолай гюч берген шогъар. Тарыкъ болса, Аллагь сюйсе, шолай гёрюп болмайгъан арекдеги затланы да гёрегенлиги. Ну, гьар заман Аллагьу Таала гёрсетмей дагъы, сюйсе Аллагьу Таала гёрсете. Гьали къарайгъыз, бу арив англашылды. Бу бары да неге айтыла бу хабар? Пайхаммар алейгьиссаламны сюювюбюз артсын, шону къадрусун билейик, шо простой бизин йимик, я, о да бизин йимик адам болгъан деп айтма ярамай. Аллагьу Таала бир сыйлагъан уллу адам болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Гьали къарагъыз, бирдагъы хабар, вафду Гъассан. Бирдагъы уьч адам гелди Гъассан деген ерден, Рамазан ай вакъти. Булар да гелип бусурман болду. وأجازهم, булагъа да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам савгъатлар берди. Булар къавмуна къайтды. Къайтарып оьзлени халкъына къайтды. Оланы динге чакъырды, олар жавап бермей эди. Ай, шулай пайхаммар бар шонда, шулай затлар айта, олай затлар айта деп айта. Оьзлени бусурман экенин айтмай. Я, шонда баргъан эдик, шулай динге чакъырагъан адам бар дей. Гьасили, къарай адамланы положениясына, бири де гьайы ёкъ. Дин саялы гьайы ёкъ. وكتموا إسلامهم, буланы гёрген заманда булар оьзлер бусурман болмакълыгъын яшырып къойду дей. حتى مات منهم رجلان, экиси шуланы оьлдю дей. Бирев де бусурман экенин билмей дей. وأدرك الثالث منهم, Уьчюнчюсю Умар асгьабагъа ёлукъду дей Ярмук къазаватда. فأخبره بإسلامه, шонда Умар асгьабагъа: «Я, мен бусурман болгъан эдим», — деп гелип айтды дей. فكان يكرمه, Умар асгьаба шону сыйлай эди. Ма, неге яшынып тургъансан дагъы, осал затны этгенсен деп айтмагъан. Неге? О халкъына оьзю къарады, халкъы къабул этмей динни. Мисали, астаракъ, оьз-оьзю булан астаракъ турду. Мундан англашыла, ай, сени бусурман экенингни бир ерде билсе, сагъа дав къура буса, шо ерде сен билдирмей арив турма ярайгъан. Масала, бола бир къурус ерге бардынг, бир башгъа бусурманланы гёрюп ярамайгъан ерге бардынг. Пеш де гийип, онда сакъал да къоюп айлансанг, акъ халатлар да гийип, уруп башынгны тюшюре. Шо ерде шо къайдада арив гийинип, динингни бузма, амма шолар билмейген кюйде айланмагъа ярайгъанлыгъы англашылды. Неге? Адам оьзюнгню гьалекликге салма дей, тюгюлмю? Не бар онда англамай? Масала, биревню абзарына гиресен, яман хабагъан ити бар, байланмагъан. Ба, Аллагь бююк болур деп юрюп бармайсан, шонда сакъ боласан. Эй, токъта гьали, ит бар деп сакъ боласан. Шолай сагъа зарал болагъан ерден сакъланма тарыкъсан. Англашылдымы? وكان عليه الصلاة والسلام, не, шолай, шуну булан бите тура. Жамаатлар гелген, шу ахырынчы хабарларыбыз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшавундан. Шулай Пайхаммар алайгьиссалам бары да гелген жамаатгъа арив иржайып, арив асил къылыкъ булан къаршылап, ويجزيهم بما يرضيهم, арив оланы рази этеген кюйде савгъатлар да бере болгъан. ويعلمهم الإيمان والشرائع, олагъа иман не зат экенин англата болгъан, уьйрете болгъан. Ва шариатны уьйрете болгъан. ليعلموا من وراءهم. Оьзлерини артда къалгъанланы уьйретсин деп. Къарагъыз, гьали шу биз уьйретеген зат, биз охуйгъан зат, англаймысыз? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам ёлу. Пайхаммарыбыз эринмеген шу динни яймагъа. Тюгюлмю? Пайхаммарыбыз оьзю этген шу ишни. Биз де шу ишни, иншааллагь, юрютме къаст этербиз. Аллагь бизин, иншааллагь, муратларыбызгъа, ниетлерибизге етишдирер. Аллагьу Тааладыр тавфикъ береген бар затгъа. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, бизге де. Ва Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. وكانت هذه الوفود أعظم وصلة لإظهار الدين بين الأعراب في البوادي. Ва шу гелген шу жамаатлар лап да арив байлав эди деп айта, арапланы арасында, авлакъларда, бары да ерде динни яймагъа деп айта. وفي هذه السنة, ва 10-нчу йыл Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчюп, ай, получается, гьали 10 йыл Мадинада, 13 йыл Маккада деди, 23 йыл гетди. Дюр чю. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетеген йыл, ахырынчы йыл. Шогъар чыкъдыкъ, 11-нчи йылгъа. Шо йыл гечинди, 10-нчу йылны ахырына, 11-ге чыкъгъынчагъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уланы Ибрагьим. Йыл 4 ай бола эди. Йыл 4 ай болагъан уланы гечинди ва гёмюлдю Бакъи къабурлагъа. Бакъи къабурлар недир? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны масжидини къырыйында кёп асгьабалар гёмюлген къабурлар. Шонда гёмюлдю уланы Ибрагьим. Гьали Пайхаммарны уланыны къабуру къайда десе, Мадинада деп айтып болабыз. Шо къабурларда. Ери мекенли тюгюл, амма къабурлар мекенли. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.